Хэһэн алха, уншаһан тарни бүхэн буянай түлөө. Яруунын аймагай хүндэтэй наһанай бүлэг эхэнэрнүүд буян хуряаха хүсэлтэй Буряадайнгаа шүтөөнтэй нангин газарнуудаар аяншалжа, «Ехэ гороо» гэһэн түсэлдэ хабаадажа эхилбэ. Ябаха бүреэ бэе хүнгэн боложо, һанаан сэдьхэл дүүрэн, баяр жаргал түрэнэ гээшэб даа. Дасан бүхэн өөрын гоётой байна. Орой тэрэ гоё, энэнь тиимэ гэжэ хэлэхээр бэшэ байна. Хуу дасан бүхэниинь өөрын маягтай. «Ехэ гороо» гэһэн түсэлые олзын хэрэг эрхилэгшэ, ниитын ажал ябуулагша Эрдэни Дымчиков эмхидхэжэ эхилээ. Энэ түсэлдэ хабаадаһан һүзэгтэн Буряадай бүхы дасангууд. Мүргэлтэй нангин газарнуудаар ябажа үзэхэһөө гадна лама санаартанһаа буддын шажанай түүхын ба гүн ухаанай үндэһэ һуури тухай шагнан мэдэсэ абаха болоно. Манда аршаална. Хүйтэн, дулаахан байтараа, ябахадамнай дулаахан байһан гад, үглөөдэрынь хүйтэн болошоно. Вот тэрэ эндэ һонин гээшэ баһа. Манда тэрэ хайрлажа, тэрэ дулаан саг манда үгэнэ гэхэ юм гү, тиимэ һэн. Тиигээд дасангууд хуу һайхан лэ даа, балай муу дасан гэжэ хэлэхэ арга үгы. Өөрынгөө юугээр хуу гоё. Үдэр Зэдын аймагта бидэ табан дасанда орожо үргөөбди, мүргөөбди, гороо хээбди. Бүхы дасанда ороходомнай ехэ сэбэр, хорёосон ариг сэбэр, ламанар ехэ манда ойлгомжо, хөөрэлдөө хэжэ, мандаар ехэ һайнаар ойлгожо үгөө. «Ехэ гороо» гэһэн түсэлдэ 21 аянай нангин газарнууд ороно. Тиигэжэ һүзэгтэн уласайнгаа бүхы аймагууд, дасан дугангууд болон нангин газарнуудаар ябажа мүргэхэ болоно. Мүргэлэй аянай удаа бүхы 21 газарнуудаар ябалсаһан һүзэгтэн энэ түсэлые түгэсхэһэнэй үнэмшэлгэдэ хүртэхэ. Гэрэлма Жигтулмиева, Буряад ТВ.